Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat. Saya Fauzia, perawat RSUD Dr. Aji Darmo Kabupaten Lebak. Batuk merupakan salah satu cara penularan infeksi kepada orang lain melalui percikan atau cipratan yang berasal dari hidung atau mulut. Maka dibutuhkan upaya pencegahan dan pengendalian infeksi, salah satunya dengan etika batuk. Etika batuk merupakan tata cara batuk yang baik dan benar. Yang pertama, menggunakan masker saat batuk. Setelah itu, cuci tangan menggunakan hand rub berbasis alkohol atau dengan air mengalir menggunakan sabun. Atau cara yang kedua, menggunakan lengan atas bagian dalam. Dan jangan lupa mencuci tangan menggunakan hand rub berbasis alkohol atau air mengalir dengan menggunakan sabun. Atau cara yang ketiga, menggunakan tisu atau sapu tangan. Lalu buang ke tempat sampah. Setelah itu, cuci tangan menggunakan hand rub berbasis alkohol atau menggunakan air mengalir dengan sabun. Dan yang terakhir, jangan membuang ludah dan dahak sembarangan. Terima kasih, salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.